Darlleniad o'r Efengyl Ioan, Pennod 3, adnodau 16 i 21. Ydy mae Duw wedi caru'r byd cymaint nes iddo roi ei unig fab mwyn i bwy bynnag sy'n credu ynddo beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Oherwydd anfonodd Duw ei fab i achub y byd, dim i gondemio'r byd. Dydy rhai sy'n credu ynddo ddim yn cael ei condemio, ond mae rhai sydd ddim yn credu wedi ei gondemio eisoes, am ei bod nhw wedi gwrthod credu yn mab unigryw Duw. Dyma'r dyfarniad. Mae'r gola wedi dod i'r byd, ond roedd pobl yn caru'r tywyllwch fwy na'r golau, am ei bod nhw'n gwneud drygoni o hyd. Mae pawb sy'n gwneud drygoni yn casáu'r golau. Mae nhw'n gwrthod dod allan i'r golau rhag gofyn i'w gweithredoedd cael ei gweld. Ond mae rai sy'n uffydd i'r gwirionedd yn dod allan i'r golau, ac mae'n amlwg mae Duw sy'n rhoi nerth iddyn nhw wneud beth sy'n iawn.